UMLA kemali membaroni wilengdo ulong balarung syaka NPP klaim kanu kendon. Ubaroni bela job laisin nak namelim kum MLA nak kongres walait penyaso no syaka NPP mentagasngi tak ba IT yak city haulam pang yang ba tauan Thomas Isangma. Rengkat kajin senan lang gino ilam ke kongres naman gisnong ibahab kemelim konstituensi. Habakran hadin bela penyaso syaka NPP ubaroni ulong ba kadau ba kebela penlong uban rung kadai namar baka konstitusi menlem bagi pait ba gidon kam ya gi kam penroy bad bantu gi kam penroy kadon kam mendon hak soka kebalek bha batrei ya pait ba ulong baka jingrung jeng usi ke NPP kam don kanu ke jingbu kendon ban ai suki menteri ni ban ai tiket MLA hak election ajar pupra handai kadai bet sisru nam taki kam penroy Dagni kijingrung uba aroni si ke NPP ke kongres kamdon MLA syu haka yang doba tau ay bat ke NPP ke akiu siya ka laifu arngut ke MLA haka yang doba ke bahandu pungut. Syuai kani arngut ke MLA ke PDF kentub uba pantai do lengdo baru ba kebin melim ngap kila pendam no ke parti bat yaso no siya ke NPP. Laingut kiwe per ke MLA kongres kentub u Dr. Celestin lengdo uba Charles Manga baru ba kabre walang kaya so syaka NPP mensyam snem bat samenta kenti labut sau ba roni hakan ni jingwan rung ba roni na ke NPP bawan priang borom gede tang usumbut menteri langba ba snewa halang dhar ka bagi wegi MLA kim dan setia like no tang ba hamlet sondoling badai waine ki bayak honi election MLA na ke NPP na melem nang tau ba Daniel Tangkiu bat ki bahasing hasem yang una lagi ngilang ke kongres na tenat beper bahap hak melem konstituensi. Si kan yo development karoi kapar, ka puli putih kumba mombi kelenti kesengkian ka kita upun kijing dawa kuntet menta kum ke police station ngimdon kum ke veterinary hospital ngimdon kita ki ke bang sekren pat hadian andai ngalarung klamdan kanu ka kendon di benle minta update kam kita pemishim mide ban shim sha ya ka Jingbun jur jungki paita ki kadai kata ba pilapet mentang atrai PUI katne ki nong yalam jonga kiwan bat kini ditang sau sanut na kawai ka shinong dendai da pi ong ban wan lam not bar khait da ki hajar da ki hajar ki non tri de hadin ba nilai keren bat ki makiru la karpat na ba minta kebit kabiang jong constituency rungno syakka utang kata makanya ke MBA tu, no, syuai nuksa kumangi syate. Kalau semua keren po assembly ya ka 4 lane, ya ka western bypass, angta ka kaneka PHC po tolong mo itnai, angta tak kiroi ki parti wan. Tengi don hong ni ban sakri pai ba, ban pai ba ka jingdon kam jong pai ba, kat bala mengila perbiak. Ni ngamla ban ong ba ngangan le kunta menum le kunta mengingi syong apa iba syong ke parti telada ke parti ke semua ibit panaya kapiang lada ke semua ibit panai ya paham ne yeno kapiang ndai kelong ba mentang idon ke ba arsenam siteng ban pet ba ngin penbiang ke jingdawa ke jing kam jing pai ka political party ke don kapor ba ka kiu ke don kapor ba ka hiar lesi menta ke kapor ba kongres parti ke dang hiar Mbak kum ke political party kemot ni habbo shwa ya ki pai ba kemot ne kemot hoi lada ka party kamdan ban ai ke jing sekri pai ba kamdan jumot masuk halori tai nore asim kene garai rengkat ki gini kinong kersan jonga ki wan bar khoi tak jing kemen badai maki ki balong yang ba ngile ngilamut banong ye pirung kam menshwa maki ong nimnot lain lah dadai bakim kersan ya kim ya hap bakane ka jing ya sno janga bat ke National People's Party ni NPP kinuman atrai kilara man nakalamayong na gani kum nim don gai men tong ang panpaw ni dokumen nakaling janga bat parti barakobai hamta mi ba hamlet burom de wainu burong ba ni nang kai na gajo ko si pingi ba mata si ba ro ni bim longdo emle jumla join nang bat ni Nagaling di panpag sokben. Datang ke wahi Ramdon kanu kadau na marba. Bonse ni gibru ye kam dong sot ka dun krai. De kadau ba ki ba ban so bar pa di mar gomen ka tu ko. Ko ban ni kren na mag election slice nim hadin ni sabai. Ka party jing de party don discipline ba. We all of us will work together collectively all the leader, especially of that particular constituency. We will work together. Isim
ong kanu ngasim kanu ngapan pang ni songo bagi parlok ki bru yo iba don ke confidence ke NPP ke development kawan. There will be, but I'm not telling you now. Sana ini saya. No, kamu ada mentang saya tu. Ngamju itu apa ni di kampus? Di minister baru ni kamu. There is no such discussion at all. Is that responsibility for you? Oh, we'll see. Akan sempat aja beroma. At least ada nak lagi. We are all equal. Ham ke easy. Ngam keren tang kemelian. Tenagian juga parti hibro aku bay. Marbanak yang juga mantang la persangkar bela manang pengklan ya kar kontikam jong parti. Hadin bengi ba ke sarkar lah persang bale bon ba ikam. Kam tang bade bagaroi ka par nam terjelahi bro aku bay. Tugas kau kini kejawan jong barni ban piso ka NPP. Kade ka senjam ya ka bagi kom parti ginang yo bor bantri susu omtang apa meliam ndai apa ka state hi bro aku bay. Kadang kejeng kenduk kadang kejengnya keren. Bar kene kejengja kamde kepsuja rengkat untuk kadang kejeng keren apa lagi dalam jangka parti kebagian terbiru national president sabandran sabpersetuan masnya buat manga bani keren hak badai bat ka jengkwa jeng barni banwan menteri rekat bat ka parti kajungi dia tak kau ka jengmut ka jeng belang bar khoi nomor bahawa beriu wan wang tongin wan banya trei banya ai ketimun tikiang nam takikam bah jong sarkar ngilele kum ka parti ka bang jengmut menteri kambha dokumen sibut nomor tension ngi kalong ban penpha ya kemang salam berpempa ya kerja meriah baru ya kecil hibur aku wei bagani kedai ke bor bagani ke history ke ba yang juga parti ngelala kerja ke wei di parti ke bon ya ki amali habo ketika ni ngim pet ya ki nu ki parti ru ni ngedala ke jong ke terkam ke jongi ya ke wei ki parti ru ngim besar dekai ke bangi besar na kalong ba ni kwa ban taklan ya ke parti jongi omde tang po muliam reha kalang lain kursi ni kwa bagin ingin pengklan, ingin treba, bat ingin wan pai biang job hak arjar aku pra. Kata ada kerja angno jungi bang ingin kuat ban interfere ke bay, marba ingin nak kerja ke ideologi ke jungi ba ingin persang ban buat kita ke nurim ke jungi. Ki kembang mana ke parti NPP ke parti kebadan ya ke disiplin, ke parti hiru ke tip la kerja ke kabram ke bahkan le ada koi ke puar election. Di parti hiru tang badai ka political party kamut bani keren dia election mereka NPP mentangan itu IP ke parti ke meski menteri man kasih persang balik kam ke bah dekan dia bat dekatai tapi ke election ni sekeren dia ka election mata keren keluar tan keren dia ke election